Hace unas noches atrás encontré a este pana en su Volkswagen Jetta. Al verlo y escuchar cómo sonaba, recordé que ese coche corre muy rápido, así que me puse en la tarea de provocarlo un poco a ver el pana cómo reaccionaba. Pero cuando menos lo pensé, el parcero se dejó llevar de mis provocaciones y arrancó con todo el poder. Se puede decir que no estaba preparado para la reacción de ese pana. Y cuando caí en cuenta e intenté meterle yo también, ya era demasiado tarde y el parcero me había tomado mucha ventaja. Tal vez pude haberlo alcanzado si le metía al corte, pero no conocía muy bien esas calles y decidí aceptar mi derrota. Espero les haya gustado el video y no olvides seguirnos. Saludos y buenas vibras.